بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Inna ɣ tellam ar awen-ntini merḥba, ar awen-ntini berrkat. Berrkat, ɣassad rad daḥ ig win rribab d luṭar. Ɣassad iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, ra nsawal f yan unaẓur, yan lfennan, yan ṛṛayes, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt. Ad t-igan d ammas n gma-tneɣ Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt. Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt. Willi t-ssnin, hati rad zayden tifawin ḥma s ur muqara. Willi t ur ssnin, hati ra fell-as issan. Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt, ṛṛayes zɣ idar Taznaɣt d luḍruf-ns, ṛṛayes lli ur ilin anaw-ns. Ṣṣaraḥa din iga ṛṛayes, iga anḍam, ccaɛir, iga ɛalim, iga yan ṛṛayes, iga waḥdat ḥwa anaw-ns. Ur tsaswa d ammas n ṛṛwayes yaḍni. Yah, iga zun d ṛṛwayes, walakin ur ddis nsaswa. Lɛeql-ns, tbark Allah, ɣmklli s a iswingim, ɣmklli s a ismurig, ɣmklli s d-inker kullu tudert-ns, ur iga zun d kullu ṛṛwayes. F lmsibt-ad a friɣ a fell-as skreɣ yan lɛadad n lḥalaqat. Lḥalqa izwaren ɣila du tmazirt, nnawaḥi n Teznaɣt d laḍruf-ns. Gma-tneɣ ma t ur issnen, d ammas n tudert n ṛṛayes Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt. Ixur nniɣ nit, ɣikelli s a tinin riḥet ccḥma f ccaqur, lli s a tinin zamma s lɛarabiya. Ukan ur rad ajjeɣ gma-tneɣ Ssi Lḥsen Yeɛba, bla dar s ur numẓ tifawin d usnin f ammas n lmerḥum ṛṛayes Lḥaǧ Muḥemmed ben Teznaɣt, ar as-nsella ɣ taqsiṭ n waylalen, laṭyar. Ar as-nsella ɣ lḥadit, amarg lḥadit, lqiṣaṣ. Walakin ur fell-as nessen bezzaf. Idrus, ḥetta ɣaylli fell-as illan, ittyara. S wadda akk dar dduktur Lxeṭṭabi, fell-as yuran bahra, walakin iga wala bedda ad nsawel, da nsawal, ad ntluḥ tifawin f mand inaẓuren-ad, ad ten-iṣṣbeḥ Ṛebbi. Merḥba Ssi Lḥasan Yeɛba, mamnk a tgit? Tanmirt a gma-tneɣ Ssi Muḥemmed Walkac, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi, ula lbarnamaj-ad lli teskarem. Cukran. Ak issusem-aɣ bezzaf, issusem kull ayt Teznaɣt ar t-ittabaɛen, ar t-iṭṭfaren kulci. Kullu ma illan ɣ tggiwin n Teznaɣt ar t-iṭṭfar, zeɛma ayyuz nnun bezzaf. Tanmirt, tanmirt. Ukan tessent, ra nsawal f yiwen unemɣur. Ḥadit, ɣikelli s a nttini, ḥadit immimen, tajmaɛt immimen, d ammas n tifawin. Riɣ ad issaneɣ ṛṛayes-ad Lḥaǧ, lmerḥum Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt, ad issaneɣ laṣel-ns ɣmka. Mani ḥ d-inker, d mamnk s d-inker. D ssaɛt lli ad iniḥ ur teswa d ammas n ṛṛwayes yaḍni. Ma fell-as tessent kiyyi lli igan tamazirt, ma fell-as tessent, ma d imezgan-nnek, ma d kullu yiwin f ammas n ṛṛayes-a. D ma teẓrit kiyyi s wallen-nnek. Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt. Netta beɛda issusem-iyi bahra lliɣ a itegga Uteznaɣt. Zeɛma tmita-nnes, llaqab-an. Iga daki, iga dani itegga Uteznaɣt. Naɛam. Iga ṛṛayes Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt. Uteznaɣt, naɛam. Neɣ d ṛṛayes Lḥaǧ Lḥusayn Uksaka, tlmid-nnes Uteznaɣt. Uteznaɣt. Yeɛni ɣwid gan ɛabaqira, lliɣ d-usin beɛda isem n Teznaɣt, acku Taznaɣt tussan snat leḥwayeǧ. Tussan s ṛṛayes Lḥaǧ Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt, Tekḍift, Taẓerbit. Takḍift. Takḍift, Takḍift, ay gan assaɣ amaziɣ. Idan snat tɣawsiwin bezzaf tawssan. As akk tussan Teznaɣt. Zaman. Zaman. Yeɛni, wanna mi tennit Ben Yeḥya Uteznaɣt. Yeɛni, netta t-issencren, netta t-ɣayna, Tekḍift, xlaṣ, ati tga tussan Teznaɣt s Tekḍift. Iyyeh. Ṛṛayes Muḥemmed Lḥaǧ, neɣ ur nniɣ Lḥaǧ Muḥemmed Ben Yeḥya Uteznaɣt, zund netta, zund ṛṛwayes yaḍnin, netta ilul, ur bahra nessin, mkella k-ttiniɣ Ssi Lxeṭṭabi, nekk ur issin man tizi, man ass ilul d wad. Tarix-nnes ur ibayen. Ya, Lḥaǧ Muḥemmed Ben Yeḥya Uteznaɣt, amedyaz meqqoren, iɣ ur nniɣ bigḍaḍ, mkella s ttiniɣ tmizar n bigḍaḍ. Ɣayad idda sran s tmedyazt da isker n igḍaḍ d waylal. Zund netta, zund ṛṛwayes yaḍnin, ikka yan imik ɣ tmezgit, zund ukan mk da as-neɣra nekkni ɣ tmezgit, yan imik tessent idraren, iddu ittɛaṭa ula netta i uḥwac. Ula netta. Aḥwac, ḍaruri, zund netta, zund ṛṛwayes yaḍnin. Iḥawlen Iḥawel ukan iddu iftu s dar yan walli t islemden, islemd rribab, iga-t Ɛebdellah Gulugum. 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 Ɛebdellah, rrais Ɛebdellah Gulugum. Netta t issalmen ad inan luṭar ula rribab. Hakkak, naɛam. Ar d da t-itmun. Walakin qbel maya, ini zur beɛda lmuḍeɛ, man lmuḍeɛ? Ilul ɣ Tgengut, Tagengut tga yat tmazirt ɣ tqbilt n Ayt Ducen. Tagengut. Tagengut. Tagengut tadda, dars yat lmumayyiza da tlkem. Yat lmumayyiza ur tlaḥ ya d lmanṭaqa n Tznaɣt. Tagengut. Tagengut. Smi? Acku tadda gis ittili lmusem iga achar lmusem n Sidi Mḥend Udris. Mḥend Udris. Sidi Mḥend Udris. Bkri. Bkri. Ar nn-is ttackan yat lɛadad n trubba n uḥwac. D yat lɛadad n trubba, d yat lɛadad n rrwayes, yat tiggut n rrwayes, tarrwaysin. Ayyah. Ar gis ittekka 3 yyam, ittekka lmusem. Ar gis ttilint ɣ Warzazat, ar gis ttackan kullu ma taqbilt illan ɣ Warzazat, ula Ayt Ducen, ula Tammasin, ula kulci. Ar nn ttackan s ɣin. Ar nn ttackan s ɣin. Sidi Mḥend Udris. Sidi Mḥend Udris, Tagengut nnan. Ɣinna ɣ ilula lmerḥum Ben Yeḥya Uteznaɣt, Tagengut. Tarix akelli s inna Lxeṭṭabi ur ibayin. Ur ibayin tarix. Tarix-nnes ur ibayin. Walakin min xilal amarg-nnes. Min xilal mkella k-ittini Si Muḥemmed Lxeṭṭabi, acku ad t-isserbeḥ Rebbi, ifulki, issusem bezzaf adlis lli isker, naɛam, lijaza lli fell-as yumẓ ɣ ttamaninat. Inna-k a weddi, inna-k rrais ur issin bezzaf man tizi ilul. Max? Tassaɛt-an ssnen-t medden. Illa listiɛmar. Tassaɛt-an ur bahra telli akk lḥal lmadani ar 56 neɣ d man tizi. Bimaɛna, ssid-ad ur nessin bezzaf ttarix-nnes, walakin iɣ nwerri s tmedyazin lli inna, amarg-nnes. Amarg-nnes, iɣ is nwerri s umarg-nnes, nwerri s yat tmedyazt bahra lliɣ ittal Bni Hiba, yeɛni Ibn Hiba, yeɛni lmuqawim, ɣ ljanub. Nessen lmuqawama is d-tucka ɣ 1912 s Lmeɣrib. Idan ssid-ad 1912, iḥfeḍ kullu mani d-ikka Bni Hiba, issen kullu fell-as. Bimaɛna imqqur. Imqqur. Ixka dars 9 snin, neɣ 9 snin. Ra dars iluggan. Hati ra dars iluggan. Bimaɛna mkella k-ittini Si Ibrahim Axyaṭ, ssid-ad imqqur mezyan. Imqqur. Naɛam. Nufi-t-id akk nekki. Naɛam. Parce que ɣaylli ittini ɣ umarg-nnes, illa gis kra n ttwarix. Ttwarix-an ur tent-ini bla walli tent-iẓran. Walli tent-isfel. Meɛlum, meɛlum. Idan imqqur. Imqqur. Ur ndini. Oh, imqqur bezzaf. Naɛam. Imqqur bezzaf. Naɛam. Imqqur. Waxxa. Zɣ ma d-inker ḥammas ɣin, zɣ ɣ tmazirt, s mani? Idda sidi inker-d ɣ tmazirt, iḥawel ukan iddu ittebla. S isella, s ittaṣel d ustad-an, lakin d ustad Ɛebdellah Glugum, lli issen rribab d luṭar. Ssent yadlli. Ḥra d izzer rribab d luṭar. Max ad lwurra is teddu lɛqel n bnadem, idda issen-t acku iga bu lhawa. Acku adlli kna lusra-nnes kullu tga lhawa. Tga lallas, tga tarrayst n uḥwac. Wi igan iddar-s, ɣ tamazirt-an ɣilla, kullu gan ayt lhawa. Idan isella i rribab, iddu dar Ɛebdellah Glugum Belfaṭmi. Belfaṭmi. Ssneɣ dars, ssneɣ lukan llan tarwa-nnes. Bark Allah. Isseɛlem-as rribab d luṭar, ar d das ittmun ar akkan i tqbilin. Tassaɛt-an rrwayes da akkan i tqbilin, ar tmuddun, ar tmuddun, ar skar lḥalaqa. S ɣaṣṣa, bark Allah, s ɣaṣṣa. Naɛam. Walakin rrayes, mkella k-ittini Si Muḥemmed Lxeṭṭabi, tehdu Rebbi, ira isker ttawra. Naɛam. Tawra fikriya, ira itjawez lustad-nnes. Netta iẓra-t, lliɣ ad t-isɣuccu cwiya, ɣ mik ɣa ismun, ur as-yakka zeɛma, ur as-yakka nneṣ. Idan iqama gis lḥal. Iqama gis lḥal, inna balak ad skreɣ nekki lmedrasa n uxaṣ. Inna taqi, ṣafi, tizi lliɣ iɛellem rribab d luṭar, isker lmadrasa-nnes, ittuchar ɣ Ayt Wawzgit kullu, tnaq men Ayt Wawzgit. Ayt Wawzgit kullu. Ayt Wawzgit, iɣ nniɣ Ayt Wawzgit, ad t-iɣwin ɣ men Mrakkec ar Askawn, ar Taliwin, ar tasga n Warzazat ɣ Tamandra. Naɛam. Yeɛni meqqur, yan uɣaras meqqur, yat ḥetta d ljuɣrafiya, gis ḥetta mik n Sus, gis ḥetta Wluz. Ḥetta Wluz illa gis. Naɛam. U gis Tifnut, gis Wluz, gis Tifnut. Tella gis kullu, gis Ticka. Kullu ar Ticka ar Sitti Faḍma. Bimaɛna ɣid igan ittuchar bezzaf. Ittuchar ḥetta s umarg. Ittuchar s umarg. Illa gis lɛilm, illa gis umarg. Ittuchar s umarg. Lxayrat, lxayrat, bark Allah. Tizi lliɣ ittuchar s umarg, tessent yadlli. Ittuchar s umarg, s iraḥ lexbar Aglawi. Aglawi azzan dars rrwayes. Wa xlaṣ. Lbaca Laglawi. Thami, Thami. Naɛam. Azzan dars bahra rrwayes, mezyan, nnan-as a weddi hati illa yan Uteznaɣt, yan rrayes meqqurn, hati ɣ-t-id tiwit s lbalaṭ, nekk ira ukan a iliɣ tama Lḥaj Belɛid, d ɣwid hati ira igu yan, d ɣwad ira k-infaɛ. Naɛam. Inna-s hwa t iẓar, tssnt aylli g lawu, ntta ɛzzan dars rrwayes, walakin da zwarit. Da s ttilin rrwayes ur d ɣir win tmazirt, ḥtta win berra. Ula win berra. Nɛam. Lqṣur-ns ɛmmrn mddn. Ar zwar ittjrrab rrayes, is t iga nɣd ur t igi. Da zwar tn ittjrrab. Inna-yas waxxa, iɣra-s. Ira ijrrab. Ira ijrrab. Yeḥya. Iya. Iddu yawi. Iɣra-yas bɛda. Iɣra-yas dars. Acku ur imkin as inu tssnt. Wa xlaṣ, wa lqayed. Iddu dars Mrrakc. Idda dars, isgawr d yan aɛrabi, kunni. Isgawr d, inna-yas asɣrm ayan, inna-yas tasmɣurt as tayan. Gis sskkar, gis kulci. Inna-yas i ma iga ɣwan tsgan, inna-yas lḥebs. Hakkak. Inna-yas ur ak ssufɣaɣ 10 n rrwayes. Ix tent nrit. Ix tent nrit. Inna-yas. Han tasmɣurt. Han tasmɣurt. Ix k nra han lḥebs. Hakka. Acku tezwar k tsmiyt nnek. Allahumma. Inna-yas awd ma inna Rebbi. D ma inna Rebbi, issufɣ-as-d rrwayes-nni. Zid kullu ma n rriḥ lliɣ kcmn ikcm gis. Kullu ma n rriḥ lliɣ kcmn ikcm gis. Alliɣ tn inra. Inra. Inra-tn, isteqbel-t bzzaf. Ifk-as lbaca akbar ljaiza ɣ agudan. Ma s tga? Tga-tt 4 n trryal i Lḥasani. Nɛam. 4 n trryal i Lḥasani. 12 n lqalb n sskkar. Lmeṣdar ma igan ɣwan lmeṣdar? Lmeṣdar ustad nit lli fell-as yuran Si Lxeṭṭabi. Si Lxeṭṭabi, nɛam. Inna-k وهكذا انتقل الشاعر من الفقر إلى الغنى. إلى الغنى. Nta ssata. Igu, gis labas ɣ yat tikkelt. Nɛam. Walakin tizi lli ɣ ira ad iffɣ Mrrakc, heddidn-t rrwayes yaḍnin, Jamɛ n Ifna, nnan-as ixṣṣa-k tffɣt Jamɛ n Ifna, nɣd ad k nɣu. Nɛam. Ɣmanta ssata-n, ad tga maɛrakat Mrrakc, nɣd ḥaditat Mrrakc, nɣd mklli s tura lbaḥitin, iffɣ-d Mrrakc. Iffɣ-d Mrrakc, inmaggar-d ɣ Uluz. Acku rrwayes ur tujjan ɣ ammas n Mrrakc. Ur tujjan. Nnan-as ixṣṣa ad tɣadrt. Idan, ma theddidn mddn, theddidn wali tn yufn. Maɛlum, ixuḍ ɣinna, inmaggar-d d umddakkal-ns Lḥajj Belɛid, acku imddukkal ad gan. Waxxa, ra stt najj ɣ ammas Lḥajj Belɛid, kiya Si Lḥasan Yeɛba. Bark Llah ɛnk s ammas n ɣ kulci, ula lbuḥut lli tskart. K iṣṣabḥ Rebbi, tanmmirt nnek. Ur ssiḥ is rad dark afḥ kra n talɣat ɣ talɣatin-ns, ma inna d ma d ur inna. Ɣid imkn ad nddu s talɣat lli ɣ ittṣuwar cciɛr. Talli ɣ ittṣuwar ɣ yakka ttaɛrif i cciɛr i umarg. Iyih. Acku tssnt nit a Ssi Muḥmmad, cciɛr ɣ dar imzyaɣn nɣd tamdyazt, bzzaf ɣ dar-nɣ Sus, Sus d tggiwin n ljanub, ccerqi, iga d amarg. Wanna mi tnnit amarg, yaɛni iga lmusiqa, iga cciɛr, iga ɣani. Mamnk as a tṣuwar amarg? Kan tinna d lina yat tugt n rrwayes tfka yan ttaɛrif i umarg, walakin kud yan da as yakka. Kud yan mamnk as iẓra. Mamnk as iẓra. As ittannay. Amarg. Ntta ifka yan ttaɛrif xaṣ i umarg nɣd akk ttaɛrif. Iyih. Ma d ak inna? Inna-k: ay li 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 da, way li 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 da, alay la la lay la. A bismillah ad asiɣ yat talluḥt, a gis ẓriɣ ma i gis yura ccix inwa, id izdi murig, nittan kaf nsiḥ, id iɣ d lhemma, ad lkmx tawuri inwa. Bark Llah. Nɛam. Xta, inna-k ɣid, inna-k ur illi kra bla lustad. Ɣana, ad ẓriɣ inna-k ccix inu. Iya, inna-k ccix inu, izd nit inna-k amarg, af iwt Rebbi hati tbliɣ-is, iɣ d ɣir ad kra yaḍ yaɛḍluq, Allahumma kis ad rxem ɣid kawkul. Nɛam. Ila liɛtiraf s ammas n ccix. Nɛam. Walakin daɣ, ɣ nafs nit lɛunwan iwrri-d. Iwrri-d ar daɣ akka lawṣaf i umarg. Iyih. Inna-yas: ay amarg ay mɛidi, ay amarg ay mɛidi, ma k filli yaɣna, alli ɣ a filli tadret i lmencar-nnek. Yaɛni ɣid yusi-d, ur gis amarg zund lmencar. Nɛam. Inna-yas tgit imɛidi da itezziwiz ɣ yiḍ ur a ittamut ad gnɣ. Da itezziwiz umarg ɣ yiḍ, aynna k iggu fell-as zund lmencar. Zund lmencar. Iyih. Walakin daɣ yucka-d daɣ s ljanib n ttafa'ul, iskr gis daɣ zund inna-yas igwasen arkab, igwasen tarikt, yaɛni iṣwwr-t zund kra n wayyis. Nɛam. Inna-k ayyis-an iga bu liɣarat bahra. Uɣur tgit wanna nit igan ccaɛir meqqurn, ay ra gis iniɣ wayyis-an. Wa illa ira t-id-isḍer. Zud manik? Inna-k zeɛma ixṣṣa ccaɛir, ccaɛir. Iyih. Da itnaf wayyis. Ayyis-ad ur igi ayyis ɛadi. Iga wa da ittɣar mzyan. Nɛam. Idan bac ad tgut ccaɛir, ixṣṣa-k ad gis tcebbrt ur k-id-isḍer. Nɛam. Iɣ ur k-id-isḍer, rubbama imettel ɣilad cciɛir s wayyis-an idusn. Iceqqan. Iceqqan. Iḥni ur tgit lfaris lmliḥ. Ur t-id. Maɛlum. Naɛam. Acku ḥtta aytmatnɣ ayt yan ddur ddiɣ skriɣ tandwa n Ayt Bni Yeḥya. Ula ntni ar ttṣewwarn ayt wasa. Ayt wasa, aytmatnɣ wasa. Ar ittṣewwar, nnan-ak da ttṣewwarn ccaɛir zund aram. Zund alɣem ɣ darsn. Zund alɣem, zund libil. Nnan-ak mk das ikkat, ar gis ttasin nnabaḍat n cciɛr. Ayyih, bark Allah. Idan, ntta uhu. Ntta ayyis. Ayyis. Ifka ṣṣura n wayyis. Ayyis. Naɛam. Wa xtan tlla. Naɛam. Ilin dars yan lɛadad n talɣatin yaḍni, ur illi ma f ur isawil. Naɛam. Ma f ur isawil, isawel f lḥijj. Isawel f lḥijj. Xlaṣ. Acku illa yan iɣ t tẓrit liɛlami n Ljazira, iskr les cinq bouddhistes, les cinq maɛna n ccuɛara lli ɣnnanin f lḥijj. F lḥijj, iga gisn ntta. Naɛam. Inna-k ur tgi rriḥla sahla. Inna-k tga caqqa. Kud yan ili gisn Bni Yeḥya. Naɛam. Ili gisn Bni Yeḥya, ili gisn Lḥajj Belɛid, ili gisn Tusiri, ili gisn Lmehdi Belbark, ili gisn ntta. Yan xemsa, inna-k kud yan da ittṣewwar ṭṭariqa n lḥijj lli s idda tga ur tgi sahla. Ur tgi sahla. Kul yan d ammas n talɣa. Ukan iwṣef gis yat ṭṭiyara, iga waṣfan bariɛan. S manik? Inna-s nekk wellah ar ttuhmɣ i ṭṭiyara yan. Ar tsif ṭṭiyara ɣ min inna-k ma tnusin ɣ Rrbaṭ, alliɣ d urrin, alliɣ ar minan ar kulci. Yaɛni, alla akk ttinin lfuqaha ɣ darnɣ, da asn ttinin i mddn, tɣagudan, wanna ira lḥijj, gun lkasit n Bni Yeḥya. Yaɛni, anka igun lkasit, ṣafi, nekk inna-k. Lli s a ttinin i wi Lmehdi nit, wanna ira lḥijj, igun lkasit n Lmehdi. Hati kullu gis kullu. Bark Allah, bark Allah. Talɣat yaḍni, tlla kra n talɣat yaḍni, bac ad nẓer. Nekki, naɛam, tuf dari talɣat-ns, illa daɣ isawel daɣ f tayri. Tad ak nniɣ n Imillaust lli ttinin Imaziɣen ɣ 1919, n Ifrxan n Ayt Umarg, naɛam, lli d-yusi Imillaust tga: A laṭif, a laṭif, a laṭif, a lmuḥibt. Asafu n jahannam a tnrat lmuḥibt. Xta tga lmuqeddima-ns. Naɛam. Ar t-ittṣif, tgu Ifrxan n Ayt Umarg, mamnk zeɛma s ira yan. Yan ɣ lfuqaha, acku gan sin lfuqaha. Tga qissa, qissa, naɛam. Illa ugmas ili daddas, ddun s iẓra illis n ugellid, ugmas, tili gis tayri n illis n ugellid. Lmuhim tiri, ar tnmaggarn alliɣ d wad. Ɣ d-iwi lmalik, ɣ d-iwi ugellid laxbar, ira t-inɣ. Ira t-inɣ lma'sat. Tedda-s lma'sat. Naɛam. Ira t-inɣ, inɣa-t fiɛlan, tdur ɣir inɣa-t, alliɣ t-inɣa. Tḍer-d illi-s nettat n ugellid, ur terḍi s ɣemk-nna, tḍer-d ɣ lberj, ɣ lberj n bas, temmut, tizi lliɣ temmut, mḍlen-tt ɣ sin leqbur. Inker-d ujeddig ɣi, yan ujeddig ɣi, mxabbaln ɣ igenwan, mxabbaln ɣ igenwan, ɣ min ɣinna ɣ itɛejjab ugellid. Naɛam. Tga usṭura. Tga usṭura. Tga qissa, tga usṭura xayaliya. Xayaliya. Walakin Ben Yeḥya isker gis lqalb. Qissa. Voilà. Gis lmuqeddima, gis lɛerḍ, gis lxatima. Bark Allah. Mamnk as nmaggarn ijeddigen-an ɣ dɣid, alliɣ d-yucka ur iri ugellid, inna-yas i yan uday ixṣṣa yis-n tskert mamnk ad ntahan, igwas zzift, lbudrun, tebbi tayri ɣin, mklli tṣewwar. Naɛam, bark Allah, bark Allah. Ben Yeḥya d tarwa-ns. Tarwa-ns, matalan, ɣikelli as nttini tugt ma ɣ nttessn ɣir sin. Illa Lḥusayn, i Muḥemmed rubbama. Haka, sin ad illan. Lḥusayn ad t-iɛawn Ṛebbi, fell-as iɛfu Ṛebbi, ad t-igubel ukan sul amarg. Muḥemmed ḥaqqan ur sul igubel amarg. Tarwa n Ben Yeḥya igellin, ini llan, ini llan ur llin. Zeɛma, dak fkeɣ ma xlak nniɣ llan ur llin. Naɛam. Dars lmedrasa ɣ dar Ben Yeḥya, lmedrasa meqqurn. Lmedrasa yad, lli nttini gis tarwa n illi-s, Ayt Ben Ɛellal. Ar as nttini Ayt Ben Ɛellal, sul ukan llan. Tarwa n illi-s, sul ukan fkan i ssuq, ya. Sul ukan fkan i ssuq. Ɣir mzer, lmedrasa tmzer, d yat yaḍni, ikka-tt-in yan ittadda Lḥusayn, ɣwan af yalla baba-s alliɣ ibbukḍ. Af yalla lḥajj meskin alliɣ ibbukḍ. Yan ittadda Lḥusayn. Iqamu gis lḥal. Yaɛni, iḍarɛa Lḥusayn ɣ umarg. Iḍarɛa, swa, tigellin ur tessin, iga sul dadda-s Lḥusayn. Ar iskar azzar zund lhibbi, ar zid-as ittmunu, igu, iḥrec bezzaf, alla akk itmenna, izn ṭṭayra ur n place. Ɣ umarg. Ɣ umarg. Iddu igellin. Ur isjjl walu. Walu. Iqdr igellin is icca kra nɣd kra. Lmuhim imrḍ. Ar gis iqqra, ar yalla, mk lla k ittini Lxeṭṭabi, ar yalla lliɣ ibbuqq. Lliɣ ibbuqq. Ɣir f ammas iwisan. F tguḍi iwisan. F tguḍi n iwisan. Ɛad ilmma-s Lḥusayn. Ɛad ilmma-s Lḥusayn, da gis daɣ iẓra is ntta ira igu lxalifa. Lxalifa-ns. Fiɛlan iga itkacaf. Fiɛlan iga ɣilad Lḥusayn, iga lxalifa. Rubbama ur gan, ɣwilli tnnit ur gan tarwa n yat tmɣart. Ur gin tarwa n yat tmɣart. Muḥemmed laḥ yammas. Lḥusayn d ɣwin ilaḥ yammas. Naɛam. Lḥusayn d ɣwin ilaḥ yammas. Naɛam. Ukan Lḥusayn ad d-ibɣa man ɣila ɣ ammas. Lḥusayn ad d-iqaman ɣ umarg. Naɛam. Ɣ-nni iga tarwa-ns, ɣikelli s tnnit laṣl-ns ntta Lḥajj Muḥemmed bn Yeḥya Taznaɣt, kullu gan ayt umarg. Kullu ayt umarg. Ḥtta zzawiyt lli ḥ skarn Sidi Mḥemmed Idris, lli ḥ skarn, ar d-ttackan kullu imhḍarn, kulci ḥwaj. Yaɛni, ntta iswad. Iswad ɣ ammas n iɣbula n umarg ḥaqiqi. Mk lla k ttinin a Si Ḥusayn. الفكر لا يمكن أن يأتي من فراغ. Yaɛni aswingem ur imkin ad d-yack uswingem ɣ igenwan kan. Naɛam. Nssen nekkni zzawiyt n Sidi Mḥend Udris. Naɛam. Zzawiyt n Sidi Mḥend Udris, xtta da ur mi trql lbaḥitin. Kullu lli fllas uranin. Naɛam. Ɣiga ḥtta Si Lxeṭṭabi, lil'asaf. Naɛam. Lli illan ɣ Warzazat, ur is itrriq zzawiyat, ula s Lmustawi, lli fllas uran, ula s Marir, lli fllas uran. Zzawiyat Sidi Mḥend Udris. Ur iskir ddawr n Sidi Mḥend Udris ɣ dɣwana, ɣ ṣaql lmawhiba n ccaɛir. Nɣd lbina-ns, lbina n Lḥajj Muḥemmed bn Yeḥya. Iya, miskin. Li'anna Sidi Mḥend Udris iga lmusem zund iɣ tnnit lmawasim lli mqqurnin. Zund iɣ tnnit Taẓelbalt. Zund iɣ tnnit ɣmkan iga. Naɛam. Ar is kullu tudunt n nnawaḥi n teqbilin. Naɛam. Kullu mani ɣ illa kra n umdyaz. Naɛam. Ula kra n ɣaynad ad ittacka s ɣinn. Idan ntta ira ad akk inkr d akk d ma imeẓẓi, inkr d akk d lmusem-an. Ɣan fen tufit, icarji mzyan. Naɛam. Ili ɣ tama-n ida, ha tigemmi-ns, ha ida, ha lmusem, ha zzawiyt. Naɛam. Idan ur das irḍi walu. Tili dars lallas. Mḥella, Yeḥya. Isem-ns Mḥella, Mḥella. Nekkni s lukan ad ntini Mḥella. Mḥella, naɛam. Mḥella, lalla Mḥella. Mḥella Yeḥya. Tɛezza, iɛezza dars. Naɛam. Tesnekr-it mzyan. Naɛam. Tga tanḍamt ḥtta. Tga tanḍamt meqqurn n uḥwac. Tga meɛrufa. Naɛam. Ar tnḍam d uxuy n rrwayes ɣ ubaraz n Usayes. Bark Allah. Diɣ nenna Bni Yeḥya Utaznaɣt, yaɛni tamazirt-ad, Taznaɣt, Ladruḥ, kulci, ur ḥ kfan ɣir rrayes-a. Llan rrwayes yaḍnin s ttwahemmanin, rubbama is ra tn-nbder, nɣd uhu, ma gis-n tssent ḥammas rrwayes yaḍnin? Yadlli Taznaɣt. Taznaɣt. Maci ɣir Taznaɣt. Yaɛni l'entourage kullu. Hakka. Yaɛni Taznaɣt, hati, da gis tini ḥtta Tlwat. Tlwat. Warzazat kullu inna. Hakka. Yaɛni, kullu. Naɛam. Awddi, adɣar-an, ɣur-nneɣ kullu tuẓgit. Naɛam. Dɣinna iga lmawqiɛ n rrwayes. Tssent Ḥasan Aglaw, tssent kullu ɣinna, Ayt Bunṣir. Ayt Bunṣir gan Ayt Ẓrut, ha Taznaɣt nit. Ayt ɣinni, tasifa nit ɣ illa Bni Yeḥya. Ad gan Ayt Bunṣir aṣlan. Ɛad ilmma ddun s ɣinna, s Tlwat. Laṣl-nsn. Laṣl-nsn Taẓrut. Taẓrut. Taẓrut n Taznaɣt. Rubbama ḥaqqan nit txla. Txla, txla, txla. Txlant listiɛmar. Ḥtta ssat nsibat, ixlat lmexzen n Ɣagudan. N Ɣagudan. Aywa, ffɣn nit Ayt Bunṣir. Ffɣn Ayt Bunṣir id babatsn ntni. Id babatsn, ffɣn s ɣinna ṣafi, kudyan d manikka. Yaɛni, kullu ɣinna, ur sul tlli tẓrut-nna, ukan ḥtta Ayt Bunṣir biyynna d ɣin. Hakka, naɛam. Yadlli ɣin, Taznaɣt tga xtta n rrwayes. Maci ɣir ɣwinni. Ili nit g lugum-nna, max Ɣagudan. Ntta issalm d Bni Yeḥya. Naɛam. Max tassat ntta tlli tjil, tili kulci. Ati rad zwirn akk, akk lugum. Naɛam. Idan, maci zeɛma Bni Yeḥya izwarn s rriban. Naɛam. Nɣd ntta izwarn s luṭar. Uhu. Ɣir ntta iskr, iḥawl iskr lmadrasa, iskr luslub-ns xaṣ. Naɛam. Iḥawl a ifrḍ ixf-ns ɣ ssaḥa n Tznaɣt kullu. Ima yadlli cciɛr illa nit. Timdyazin llant. Timdyazin llant f wanawn. Illa ɣin ɣ Tznaɣt sul ɣik nit. Tlla timdyazin n iman, n ttaṣawwuf. N ttaṣawwuf, ar tntinit tmɣarin, ar ɣaynad lalḥan-nsn. Kulci-nsn, ar tntinit ɣ dar usṭa, ɣ dar tekdirt. Ar ilint tmdyazin n uḥwac, acku aḥwac ntta igan isnti. Ata ssat n udayn ur rad ttuɣ ddawr n udayn. Ɣinna ɣ lmellaḥ, ddawr n lmellaḥ ɣ ttaqafa, ɣin ɛac ttaqafa lamaziɣiya. Ɣ Tznaɣt. Ɣ Tznaɣt. Ḥyim, ikka-t-inn da itjjaɛ bzzaf rrwayes. Naɛam, Ḥyim. Ḥyim, ar nit dars ittudu. Lḥajj Muḥemmed bn Yeḥya Uẓnaɣt ar ittḥuc tḥiyya ma ar as iqqra. Iga ttajir meqqurn ɣ Warzat kulci. Nɛam. Ar dars ttackan kullu udayn. Ar dars ttackan lxlayf, ar dars ttackan lqiyud. Dar ttajir ad lli awd illa kni ɣ Tẓnaɣt n Izdar. Walakin ubdan lḥeqq illa kra n rrayes matalan lli gan laṣl-ns uday. Llan gis rrwayes. Da kkatn imassn, ilin gis rrwayes ḥtta n Uḥwac. Nɛam. Ilin gis rrwayes. Uḥwac illa gis. Ula ɣwan, ula ɣwan. Illa gis. Ɣir Rribab matalan. Llan gis. Nɛam. Llan gis, walakin ffɣn. Ffɣn. Ffɣn ɣ 1963 ddan. Ddan 1963 ddan. D ddawr n usarag lli ɣ tnḍḍamn, ar gis tmunun udayn d imuslmn. Nɛam. Waxxa bdan, walakin nnaḥya ttaqafiya, nɛam, fkan gis. Yaɛni, amarg ismun. Ismun kullu amarg. Lmɛic ɣ mklli s a nttini ismun. Tbark llah, tbark llah. Ur d imikk aya, tbark llah, a ssi Lḥsn Yaɛba, ak iṣṣebḥ Ṛebbi. Macan, tssnt ukan ma bahra nttiri. Huwa nnḍm. Illa kra n nnḍm yaḍnin, f lmitl, dar gmatnɣ Lḥajj Muḥemmed bn Yeḥya Uẓnaɣt. Mklli ak nniɣ, nnan-as, illa ma ittinin ɣ lbaḥitin d nnuqqad. Nɛam. Iɣ iga Lḥajj Belɛid rrayes n rrwayes, bimaɛna fiɛlan rrayes n rrwayes, bidun munaziɛ. Tbark llah. Walakin Bn Yeḥya Uẓnaɣt iga cciṭan ccuɛara. Yaɛni cciṭan, nɛam, ira is lhija, maci cciṭan bimaɛna, nɛam, bimaɛna cciṭan ccuɛara. Nɛam. Yaɛni lhija, lhija bzzaf. Fiɛlan lhija nit. Nɛam. Ukan iriɣ ad iniɣ ma illi inna f gar inḍḍamn. Iyya. Gar inḍḍamn. Inna-k zeɛma tizi lliɣ nna, ɣ kudyan iwsi-d imassn, akk issn ma ittini inna-k iga rrayes. Ɣinn ɣas inna igellin, as-nkrn igra zzaz-ad lɣwaṭ ula iqqur, ar ukan ɣir sbadaqn ɣ waman ur illi yat, ugin ixruccan ad aɣ-farqn i waman. Inna-yas ugin ixruccan ad aɣ-farqn i waman, inna-yas nekkin ay iga lmnd ur kiyyin awray, inna ɣid sellat n drxt as ittaḍarn, a belḥeqq kiyyin ay iga lmnd ur mi tnsr tayyut, a kullu iɛaqqayn dark as iwi lfrḥ. Nɛam. Wahli. Tbark llah, nɛam. Zeɛma ɣid ira k-yini bi annahu mek da k-ittini nit ssi Ibrahim Axyat, a wddi bzzaf lhija. Waxxa kullu inḍm, walakin, subḥan llah lɛaḍim, ifka-as Ṛebbi ɣ lhija kter mn, nɛam, mn anaw-nni. Illa dars lhija bzzaf, lhija bzzaf. Nɛam. Ur ssinɣ is ḍḍuruf n lmanṭaqa. Ḍḍuruf n lmanṭaqa d-iwin dɣa inna. Yak. Ḍḍuruf nsn tanit. Ḍḍuruf nsn tanit. Yak. Cuf ɣir mamnk a iskr d rrayes-ns, yaɛni d lustad-ns. Nɛam. Yaɛni, singara. Lliɣ d singara. Ukan ɣayann ntafat, ur tlli taqriban, walakin ur tlli taqriban kra n tnḍḍamt ɣ ur iskir lhija. Nɛam. D yat daɣ ur rad nttu latyar, acku. Til latyar. Ya, latyar, ad ɣir nsawel binaḍra ɛamma, latyar. Tizi lli ɣ dɣwad, ma s-d-yiwi latyar, iwi-as-t-id yan umeddakel-ns, iga lqaḍi. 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 Lqaḍi da s-ttinin Imteqqi. Imteqqi. Iya, Imteqqi ɣ Tẓnaɣt iga meɛruf. Tekka-t-in ddawla tɛerḍ fell-as yan lmanṣib ntta inna-k ur iri ad dɣwad, iḥeyyed ɣwad zdat inna-yasn ur riɣ. Iga win ixf-ns, iga umeddakel-ns, ijleb-t-id s dars mezyan. Bn Yeḥya. Bn Yeḥya. Iga ameddakel ur aṭṭun. Ar as-ittini tuqsiḍin, ar as-ittini lḥadit, ar tent-iswurray s tuqsiḍin. Donc, ar as-ittini lqaḍiya ar ittini Bn Yeḥya. Iya, da as-ittini Bn Yeḥya, ntta ar isneqlab s tuqsiḍin. Hakka, hakka. Donc, ar as-ittini kra n lqissa muɛeyyana, igan tin ddin, iswurri-tt ntta s tuqsiḍt, neɣ d latyar, ula kullu. Hatin illa as-inna nusi-k-id a sidi xlil nnaḍ ɣ ccreɛ, nasi-d ɣemka, nasi-d ɣemka. Nɛam. Iga iqtibas. Iqtibas fiɛlan. Iya, acku ssi Bn Yeḥya, at ur iɣri bzzaf. Nɛam. Ntta ikka ɣir imik ɣ tmezgida. Walakin ɣayd aɣ iɣra, iɣra ɣ dar lqaḍi. Dar lqaḍi. Dar lqaḍi, d rubbama dɣa illi lkutub lli llan dar lqaḍi, iya, dar wiyaḍ yaḍni. Iya. Dɣa illi mu isflid. Isflid. D rubbama ḥaqqan ḥtta lɛulama ar dars ttackan. Iya, kullu. Kullu. Idan isɣra gayyun. Iga mawsuɛi. Isɣra gayyun s ugayyun. Isɣra gayyun s ugayyun. Inna ttaq ar dars ittacka. Ar dars ittacka, ar as-ittini tuqsiḍin, niɣ tga xtad latyar n igḍaḍ. Xtad n igḍaḍ, aylalen, lliɣ ma f iga ɛjib iskr gis ɛilmi, yusi-d kullu iga-tn d igḍaḍ, ḥtta inna-k wa biba iga agḍiḍ. Acku da ittaylal, ula izi. Izi, iya. Lmelɛunin. Nɛam. Ula kulci iga igḍaḍ. Nɛam. Ula barẓu, ula taqriban kullu isawel f ma ittaylalen, hati iga agḍiḍ. Inna-k, ilin igḍaḍ n yiḍ, ilin n wazal. Igḍaḍ n yiḍ inna-k iga Isḥaq, ɣwan iga Yeɛqub. Yeɛqub. Inna-k da iqrab ɣwan ɣ wazal, da as-ittini a gma, a gma Yeɛqub, ar as-ittini ɣwan العكس، غيض. نعم. يان سين دا تيلين غيض، يان سين دا تيلين زازال. نعم، بارك الله. إيكو ذكي، لأنه باش أد تاويت العدد ن وماساغ. نعم. إيكا المنجد، إيكا أماواي. نعم. لأن باش أد تاويت العدد ن وماساغ ن إكضاض س تمازيغت، زون تاسمين ن إفركان، كولو. نعم. باش أكيس نسكرت القصيدة. قصيدة، نعم. يعني خصك الشرح. غنسك من الأول أركاز اد إيكا زون د الروايس، ولكن يخالف د اماس نيغ ن الروايس. نعم. س اماس ن الدماغ، د اماس ن وسوينكم اللي دارس يلان. دغ كنا كنساوال نكني غيلاد نكني، ولو ياد اللي راد داشكي، وراد حدون تجمعت ف اماس ن الرئيس الحاج محمد بن يحيى ولد تزناخت. نعم. نعم. إيلي دار كيس الأسلوب ياضنين نس، نعم. نتا ماس يتميز. يفكا دارس ربي المميزات. مانيك؟ المميزات اللي ت يبضان د الروايس ياضنين اللي تعاصرني. فعلا، لا العباقرة ن الروايس اللي يمكن إلا بودراع، إلا بو بكر نشاد، إلا الحاج بلعيد، ولكن كل يان د تغاراس نس، كل يان د الأسلوب نس. نعم. نتا الأسلوب نس هذا، نعم. راد اك ت إنيغ. أولا، يمكن لي تيني الباحثين، ربما، إغا تغارت، إغا تموقولت غ الأغاني، ضروري دايس ورس البسملة. بسم الله. لابد. لابد، ضروري. اسم ن ربي بعدا، دايس. نعم. أر س يزوور، أر س يتيلي حتى اماس ن تقصيدت كولو. هكاك، الله يرحم والديك. بسم الله. يقول هادي بسم الله، أر داس يغ يات تالوحت، يفكر، نعم. ماشي غير يات تولات. أر داغ يتكرو س يسم ن ربي داغ. يعني، غوا إلا د الفقيه اللي تنيغ. أشكو نتا ور داس يلي، ور راد يتيني غ مكان. هكاك، نعم. تيس سنات القصائد الطوال. زريغ إغ تاراغ أمارك نس، وريغ كولو تاسفيفين نس، نعم. اللي ينا، غير تي اللي كاين، ما يفكا ربي ما ور تاين، ما ينا ور تغاين. أيه. تقريبا، ور يمكن يغور نكيس تافوت 40 البيت. دارس مطولات. المطولات. غزيفنت. غزيفنت بزاف. كولو تقصيدين. ياك، ور يمكن يسكر خمسة ن السطور. نعم. ستة. دا يسكر كتر. ديما ريت تغزيف. ريت تغزيف بزاف، نعم. نكيس تافوت 40. نعم. 40. أرا كنت ديما كنت داني فرخان نتو مرقيت 50. نغدو كان. نعم. نغاني. زوند معلقات. هي غير كان ديسكار نتا، غير كان ديسكار. نعم. تيس سنات غ الأسلوب نس دائما دا نتافات نتا ناك دارس القصائد الطوال. أر داس تافات ما يسمى بالقصة الشعرية أو الشعر القصصي. هاتينا يكريس واهروش، هاتينا يوسي كيس. هكاك، فعلا هاروش، نعم. سينين دارس القصة الشعرية أو ما يسمى سينا داك هاروش د اماس ن تزناخت بزاف. يا، دارت القصة الشعرية. دارس القصص الشعرية. يعني القصة إيكا الأسلوب ياضنين ن غاكودان. ن غاكودان اللي دي وين تا. يحتري تغواني خصك الدماغ. يا أستاذ. يعني، ريت تيري العقل يقوت، ريت تيري الوقت، ريت تيري بزاف، بزاف الحوايج باش دارت لي القصة، حمس، دارت لي الشعر اللي هي القصة. فعلا. تيس كراط نكي سقساغ مسكين العميد المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية مزوارو. نعم. إنك يوسي كيسي العدد المصطلحات. منوع. إنك يوسي تنتغ بن يحيى. منوع. وان شفيق. شفيق، نعم. إنك يوسي تنت الموال نس اللي يسكر نتا المنجد العربي الأمازيغي اللي يسكر. المعجم اللي دار سيلان. الناس زند ميتا أستاذ. إنك استزنخت تختليت، الناس تزنخت، إنك تسنت بن يحيى تزنخت. الناس الله ودي. مرتي سين إنك توسر كيس العدد المصطلحات إنك هو ماركنس. هو ماركنس. الناس ما تقول تقول لي إنك قدام ولا يقوانا. وريقي كا معجم. ناس ما خيناك تي. ورد كان يدنا إلا حتى فقان. يوسيك دارس المصطلح نو فقان. ياسي دارس، ياسي كيس أشنيار، يعني نوع البارود. أشنيار. أشنيار. ياسي كيس العدد المصطلحات. نعم. إني شفيق. ما إني ستي شفيق، غاكودان غ الرباط. إذن سيداد فعلا، دارس ور كيكي عاد يمكن التينيت، يوشكاد يستافد غير العدد الحوايج، فذاك أغيسكر أماركاد اللي تيني كني. تبارك الله. غير الأسلوب نس نتا. نعم. نعم، كمل. غير راد إنيغ، هما كل اللي نتيني، تقريبا ور يلي كرا ن الأغراض، الشعر فلاس يساول. يساول مثلا في المدح، تولغا. يساول في الترقام، نكلي لنا. يساول في ميت. دا يلا في يويس. تقصيت تدي اللي غا يلا في يويس. أر يلا. اللي اختار كيس بوكوت. غير تلغتنس. يساول في الوصف. يساول تقريبا ور يلي ما ف ور يساول. حديث. نعم. كل شيء ور يساول. Is illa kra umarg matalan n Ben Yaḥya ur ittawsjjal? Acku ɣilad yan lɛadad, tbark Allah, n talɣatin, llant talɣatin, swa ɣ lidaɛa lwaṭaniya wala ɣ dar lxaṣ. Walakin is ad ttɛawaden medden kra umarg nns yaḍnin ur ittawsjjal niɣ d uhu? Naɛam, amk da k nit-nniɣ. Naɛam. Llant kra n aɣlabiya tassat lli ɣ a iskar lḥalaqat, aɣlabiya inna-tent ɣir ɣ laswaq ddunt, ḍiyɛent. Ḍiyɛent. Ḥtta si Lxeṭṭabi ad iṭerreq i lmasala. Naɛam. Yan lɛadad n ccɛir nns idda, zeɛma ur idwin, ur walu, ur walu, ur idwin, ur walu. Naɛam. Saq ḥtta si Ibrahim Axyat, at irḥem Ṛebbi, tizi lli skren Tasfifi lli ak nniɣ s Lliẓer, Warzazat. Inna-k a wddi lɛadad n tukt at ixtin ɣikk asn inna, at ur llint, ur tsjjilnt, ur tent tsjjil lidaɛa. Wala sjjln waḥdut. Waḥdut, xaṣ. Bimaɛna illa ifka Ṛebbi dars timdyazin, walakin ḍaɛ, bzzaf, idda, ur illi ma tent, rubbama ɣikelli ssnit illa sul ɣilli yasjjln d ɣilli ɣir isjjln. Illa ɣilli ɣ lmaɛhad. Illa ɣ lmaɛhad n dar ṣafi. Walakin ɣilli yasjjln ur illa ntta ɣ ammas n lkaṣiṭ. La, uhu. Iga waḥdat. Uhu. Naɛam. Bark Allah. Tbdrt iga mlli Lḥajj Belɛid, ma d ttinin medden lɛalaqa s kra s Lḥajj Belɛid, matalan, wala Mudraɛ, wala kra, wala? Nnan ak gan imddukkal bzzaf. Naɛam. Nekki ɣilli ttɛawadn gras d Lḥajj Belɛid. Si Uẓnaɣt d Lḥajj Belɛid gan imddukkal ur akk aṭṭan. Ar ntmaggar ɣ dar lbaca bzzaf. Ḥtta durt kan kattinan. Naɛam. Ḥtta ɣ tilifizyu ɣass an skren reportage, aytmatnɣ n Tznit, skren reportage f Lḥajj Belɛid, nnan ak a wddi da ntmaggar ntta d Lḥajj Uẓnaɣt. Inna ak ar ntmaggar Lḥajj Belɛid d Uẓnaɣt, ar ntmaggar dar Igluwa. Zeɛma, oui, gan les vedettes. Ar ten d-ittawin, ar ten d-ittawin tawgla, ar ten d-ittawin, ar skren ma inna. Gan imddukkal n ṛṛuḥ d ṛṛuḥ, ur attun. Ur attun akk, nihaiyan. Waḥd Lḥajj Belɛid, llan rruyas yaḍnin. Oh, llan rruyas yaḍnin. Illa Budraɛ, illa Ben Yaḥya Uẓnaɣt, illa ɣwinni, ukan ar ten ittawin ntta s lbalaṭ-ns, s lqṣr-ns, ar gis skaren timdyazin, kudyan d lmadrasa-ns. Ɣir kudyan d lmadrasa-ns, kudyan d mamka, d mamka. Ma tssnt f ɣwad, maci ḥ Rribab, ḥ Usayes. Ḥ Usrid. Usayes, rrbayes n Ḥwac. Yaɛni ma tssnt f ammas n Ben Yaḥya ɣ Uḥwac? Ben Yaḥya, griɣ-t-id nekk ar ittḥuc. Iya, ufiɣ-t-id akk iɣ ddiɣ s lmusn ɣ Sidi Mḥend Udris. Ma d akk nẓiɣ nekki, ufiɣ Ben Yaḥya da ittḥuc da iqqay tallunt. Da iqqay ar ittegga. Ar ittegga. Ar ittegga. Illa walbaɛḍ, mkelli inna lwalid-inu, Lḥajj Ben Yaḥya, meskin, da akk islɣa tudayin, tarbaysin tudayin, ittuḍawi d izzadawi d, ittuḍawi d izzadawi d, gant tudayin lmellaḥ n Tẓnaɣt. Ittuḍawi d, ittuḍawi d izzadawi d, gant taytmatin, gant taytmatin, gunt tarbaysin meqqurnin ɣ udayen, gunt ḥerrant, da akk tɣlabnt imuslmen. Maci zeɛma ar d-asent islɣa ɣ wammas n Uḥwac ɣ dar ḥiyin. Yaɛni, at ur kan kirm klla kniɣ, at ittaḥwac. D lalla sawrt nasat, nniɣ-ak tga tarbayt n Uḥwac. Idan, ntta ur kan kir ɣ mkan. Klla k-ttinin, uhu. At ur kan kir ɣ mkan, as imassen. Uhu. Igdar s isenti, iskr zwar isenti. Bark Allah. Medden ɣila ljil, ɣila ljil ṣaɛid, medden d 20 ɛam, 30 ɛam. Ḥna waḥyan, is tssn matalan, neɣ d uhu, wala ḥtta ɣ ammas n lmuḍɛa-nsn, wala is ssn Lḥajj Muḥemmed Ben Yaḥya Ben Tẓnaɣt? La, ɣ nga lkaṣiṭ, ɣ ssuq, ɣ laswaq, ssn iz Ben Yaḥya. Da k-ttinin Uẓnaɣt. Waxxa zeɛma ljil, waxxa akk as-iggra, ssn iz Uẓnaɣt. Acku ẓriɣ, iɣ ka sudiɣ ɣ ssuq n Tẓnaɣt, da tggan lkaṣiṭ matalan, neɣ d, labda, wada kullu ur t-id akk igiren, da k-ttinin han Uẓnaɣt. Yaɛni ssn. Yaɛni ssn. Ssn, ssn. Waxxa ur t-id giren, ssn. Walakin ma ixṣṣan, ixṣṣan ṭir d nnadawat lfikriya, fad ak ad ilint f urgaz-ad lli bahra. Ɣila Taznaɣt, wala Warzazat, wala kullu laḍruf-an. Ɣila nukni nsawal f lmaɛlama, lmaɛalim lfenniya, bark Allah, ɣ ammas n Lmeɣrib. Walakin ur da nḥilla kra n lblaṣt, kra n lmakan lli yusin s isem-ns, s wassaɣ-ns. Matalan, maɛhad Muḥemmed Ben Yaḥya Uẓnaɣt, neɣ d lqaɛa n Muḥemmed Ben Yaḥya Uẓnaɣt, neɣ d ɣir ddikra n lwafat-ns, acku rubbama ntta immut ḥwal 1988. Walakin ur nssn ttarix biḍḍabṭ, ttarix man ccahr. Ddikra n lwafat-ns ur illa ma s-t-ittinin. Iwis ɣilad ittawhmmac, ittawhmmal. Rubbama Sidi Mḥend Udris ḥaqqan ar muggura, ḥaqqan muɛad is ur ittili. Aḍwar-ns lli ɣ d-ilul, ma d isem, Tagngut. Tagngut. Muḥal, ɛlam Allah is ifta uɣaras wala is ur ifta. Idan, Illa kra, illa lihmal iggutn. Yaɛni zud ukan iḥad ntasi asyad-nneɣ, ar asen ntals tiɣersi yaḍnin. Ad tt-nsul ur ihedder ḥetta yan. Labas, labas, beɛda kan dduktur Lxeṭṭabi, ahat id isawal ḥ ammas n urgaz-a, d kiyyi d wiyaḍ, d wiyaḍ yaḍnin. Kunni tawstat. Walakin wiyaḍ yaḍnin, lfennanin yaḍnin, Ayt Bunṣir, Ayt Bunṣir, ad iḥkan nati lɛalam, uqqurn ɣ ammas n Warzazat d laḍruf-nnes. Wala illa ma s tgisn. Nɛam, a ssi Bni, a ssi. Kullu ɣayann tinit a ssi Muḥemmed, issusem-iyi bezzaf, ifulki, ira ad nsker nnuqaṭ ɛla lḥuruf. Nɛam. Dɣi rad iniɣ nekki ur ntqama ɣ linsan lɛadi igellin. Nɛam. Tqaman ɣ lmas'ulun. Nɛam. Lmas'ulun, lmutaqafun, nnuqqad. Nɛam. Walu, yaɛni, lasatida ljamɛiyun. Nɛam. Kullu ɣayann tqaman gin ɣ nekknini. Nɛam. Max? Yan rrais, ẓriɣ, tbark Allah, Lḥaj Belɛid abadan da skaren ɣ Tznit, da skaren ula wa Hruc, la, tbark Allah. La, Hruc, Lḥaj Belɛid, Lbensir beɛda ça va bixir, labas cwiya, beɛda kint ar skaren imikk-ik. Ɣilad ssi Ɛmur, lḥemdulillah, ar skaren imikk-ik. Ma yebɣa, ma tabaqa walu, ur illa ma yaddran wiyaḍ, ur illa ma ten-yaddran. Nɛam. Ẓriɣ nekki, nniɣ, Warzazat meckat la. Zeɛma, yak tnnit Warzazat, tnnit zeɛma ya lɛadad liqlimi, zeɛma iggut. Iggut, iggut, tbark Allah. Walakin mazal lmas'ulun. D yat yaḍnin iɣ akk iɣli kra, lilasaf, ur a qqrayn lmutaqafin. Lmutaqafin ur a qqrayn s lmajalis ljamaɛiya, da qqrayn, wa da akk ur dar ssuq. Wa da ur dar ssuq, ad tggan rrais. Lilasaf. Ima nekki da ttiniɣ, rrais lbarlamani, ula wa da iɣlin s lbarlaman, ula kulci, hati ɣwani ɣ Warzazat s lbarlaman. Ha yakk gis akk ayt lḥaraka ttaqafiya lamaziɣiya ɣ lbarlaman ɣ Warzazat. Llan gis, llan gis. Llan gis, llan gis. Walakin hati ssn kullu, mamnk a tga luqt. Ɛlac ur iḍalb ad yili akbar mihrajan? Ɣir, la, wala ɣir mihrajan, wala ccariɛ, wala zzenqa, wala mɛhad, ssmiyat, wala, ifa Rebbi, ifa Rebbi, ɣir ma isem-nnes, kada, Bni Yeḥya Utznaɣt. Bac tarwa-nneɣ, tarwa-nneɣ ad ssn f ammas n urgaz. Ya mtur ɣass-n skreɣ ndwa ɣ lqaɛa lbaladiya. Nɛam. Ɣass-n ɣak dawri skreɣ lqaɛa ɣ lbaladiya. Nḍalb tawṣiyat bi anna ssaḥa, yat ssaḥa da ɣ ittili lmihrajan, ad tgu saḥat Bni Yeḥya Utznaɣt. Nefka-d tawṣiyat i lmejlis lbaladi n Tznaɣt. Ɛallah. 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 Ima nefka-yas, nnan-ak waxxa. Waxxa. Nnas ẓẓarn, ẓẓarn. Imsfti ɛezzanin, ma nsuli bɣaman. Nekki riɣ rad iniɣ, nekki ra s-kemmleɣ, ad t-irḥem Rebbi igellin. Iyyih. Inna-yas igellin Bni Yeḥya ɣ Agudan, inna-yas tga tudert aseṭṭa g unussan ifalan. Gin izmaz uzzal ig unẓar aɣanim. Nniɣ-as nekki tga tudert aseṭṭa g unussan ifalan, gin izmaz uzzal ig unẓar aɣanim, imikk isawel-d uzzal inna i uɣanim, a nekk a yusin aẓaẓu nekk a t-innulan, a kullu yuɣnas n useṭṭa a nekk a ten-yusin. Irebba timɣarin rad awen-t-nini i wawal. A mamnk s a t-id-sngiddim d mamnk ira t-ig useṭṭa d ur t-ilkim ufus. Tufella usint taḍuṭ fsunt s yat tikkelt, ta Sidi Buli tzlek tiddi imaruḍ llan ay agdur n uzzal, f iggi n takka terɣan, llant gis tqurra d lkarbun d watig n waman, ula ticki tella gis tarubya ɣ umkan, ula f ẓḍad illa gis ula s ula ssay, ula iskfan n ugadir d qcur n karremman. Aẓeṭṭa n Mawzgit ad ak-ten kullu fasreɣ, isker tujda ɛad meẓẓiyen, adrar aɣ nekren. Idan, nniɣ ɣir ɣemka, acku ikka-tt-in igellin Bni Yeḥya, da itmaɣa d yan umeddakel-nnes iga rrais immut ula netta. Ur d rrais n rribab. Iga ɣir rrais anḍam. Ar as-ttinin Zaxa. Zaxa Muḥemmed Uḥemmu. Iga ameddakel-nnes ig utmazirt. Da ukan d-lekmen yat tizi ɣ tama n Tznaɣt ar tmaɣan s nnḍem. Netta d idas. Da t-itnuru Zaxa. Da t-itnuru, walakin da ukan ittasi ɣ wanna rribab. Ṣafi. Iddu, tlef lɛazima ɣ wanna ar t-itnuru. Mkelli ittɛawad nekki. Tbarek Allah. Ukan inna-yas-d ɣemkan. Inna-yas aḥerri ɣli di tizi ɣli ɣ nekkini tayya, da gis nugra aẓeṭṭa da ur t-ilkim ufus. Inna-yas afakk nugra aẓeṭṭa. Inna-yas-d Bni Yeḥya afakk nugra aẓeṭṭa da kullu nemɛawan. Ldi tasgurt nekk ldiɣ tin ur nemɛawan. Inna-yas aẓeṭṭa bda iẓẓaḍen, inna-yas muḥal is ixelṣ, inna-yas ifuli wass iɣ idum ɣ uẓeṭṭa kemmel. Yeɛni, issen ma s-inna. Barek Allah, barek Allah. Akka weddi ṣṣbeḥ Rebbi ma tiɣ lḥesn ya ɛba, wala kunna imsfid ɛezzanin. Ɣwad ɣ tga lḥelqa izwaren f ammas n Bni Yeḥya Utznaɣt. In ca Allah ra sul nskr tis snat ɣ man ur yaggugn. A kwn iṣṣrbḥ Ṛebbi, tanmmirt nnun, Si Lḥsn. Cukran, i tikklt yaḍnin ɣ tnna Sidi Ṛebbi. Ssalamu ɛlaykum. Ssalamu ɛlaykum.